Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Сариа Цыгәҭаниаԥҳа ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтересцәа информациа. Facebook, Instagram алаикқәа уҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Амчыбжь асахьаз иалаҳхит аинтернет аҟны лассы-лассы иаҳԥыло ҳгәы иахәаз жәабжьк. Аԥсуа дизайнер Расида Лакоба иеицырдыруа ажурнал «Гламур» аверсиала иреиӷьу адизайнер 2017 шықәсазы аноминациаҿы аиааира лгеит. Лара леиԥш ари ахьӡ ҳарак азы еицлабуан еицырдыруа адизайнерцәа хәҩык. Урҭ рыбжьара Улиана Сергиенко, Алиона Ахмадулина уҳәа егьырҭгьы амода ҳарак аҿы пату зқәу аҟазацәа. Ажурнал «Гламур» есышықәса имҩаԥнагоит ас еиԥш иҟоу аконкурс. Ажурнал асаит аҟноуп иахьымҩаԥысуазгьы абжьыҭира. Еиуеиԥшым адизайнерцәа рыбжьара сынтәатәи аконкурс аҿы аиааира згаз Расида лакәхеит. Расида иаԥылҵаз лхатә бренд «Росарио» еицырдыруеит Урыстәыла еиԥш Европагьы. Амодатә индустриаҿ ишазгәарҭо ала, «Росарио» аколлекциаҿ иҟоу ацәамаҭәа џьашьахәыла иԥшӡоу, излырхуа абаа, урҭ рзыхра, реилазаашьа уҳәа зегь аумоуп. Москва имҩаԥысуа иарбанзаалак ахәылԥазқәа мҩаԥысӡом еилаарцыруа Расида иаԥылҵо аҵакқәа рыда. Урҭ зшәызымҵахьоу дарбану, Ксениа Собчак иналыркны Голливудтәи актриса Дженнифер Лопес лҟынӡа. Ҳәарада, ари зегь лҵшәадамхеит, иагьланаршьеит ашықәс адизайнер ҳәа ахьӡ. Расида лажәақәа рыла, 2018 шықәса азын лгәы иҭоуп Аԥсны лколлекциа ҿыц аӡыргара. Зегь злацәажәо теманы аҵыхәтәантәи аамҭазы иҟалеит Шотландиатәи ақалақь Килмарнок игылоу 1992 шықәсқәа рзтәи аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсуа еибашьцәа ргәалашәаразы иазку амемориал. Иҟоу аинформациа ала, Шотландиа иҟоу Қырҭтәылатәи ацҳаражәҳәаҩ лаԥшьгарала Великобританиа анапхгара ари абаҟа ақәгара ргәы иҭоуп. Аԥсны аиҳабыра ргәаанагарала, Қырҭтәыла анапхгара ас еиԥш иҟоу рхымҩаԥгашьа аԥсуа жәлар адунеи ҳаныӡаара гәҭакны уажәыгь ишрымоу ҳнарбоит. Ҳәарада, ари абаҟа аӡәы иҭахра мацарала ақәгара иашам. Убри азын Аԥснытәи адәныҟатәи аусқәа рминистрра ари азҵаара еилдыргарц азы аҳәара ҟарҵеит Женеватәи аиҿцәажәаҩцәа рҟны иалахәу жәларбжьаратәи абжьацәажәаҩцәа рахь. Ҳара ҳақәгәыӷуеит ари азҵаара ииашаны иӡбахоит ҳәа. Асоциалтә ҳақәа рҿы иҟоуп ари амемориал иазкны ахештег #SaveAbkhazianMemorial. Уи иаанагоит еиқәшәырха аԥсуаа рмемориал. Дарбанзаалак ари амемориал ақәгара иаҿагылоу уи азы апетициа инапы аҵаҩыр илшоит. Аԥсны аҳәынҭқарратә филармониа асолистцәа, жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреатцәа Лука Гаделиа ауарӷанрҳәаҩ, Кристина Ешԥҳа асопрано, арҭ амшқәа рзы Москва акрызҵазкуа ақәгыларақәа рымоуп. Дара ргастрольтә программа иалоуп ақалақь Москва аҩныҵҟа ҩ-концертк. Аԥхьа дара иқәгылеит Москва амузеи-заповедник Царицыно ҳәа захьӡу аҟны. Имҩаԥысыз аконцерт хьӡыс иаман епохак иаҵанакуа агениицәа Иоганн Себастиан Бах, Георг Фридрих Гендель. Лука инаигӡеит зегь еицырдыруа Бах ирҿиамҭақәа, Кристина иналыгӡеит еиуеиԥшым ариақәа Гендель иоперақәа рҟынтә. Ҳәарада, аԥсуа еҵәахәқәа апублика даара гәахәарыла ирыдыркылеит. Анаҩстәи рықәгылара аԥҵара 25 азын имҩаԥысраны иҟоуп акафедралтә лютерантә собор аҟны. Лукеи Кристинеи ирзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа, еснагь еиԥш ҳарзыԥшуп рықәгыларақәа. Абар акыр ҵуеит шәареи ҳареи ҳазыԥшуижьҭеи ателеканал НТВ ала ицо есымша ҳазлацәажәо ашоу «Ты супер, танцы». Ааигәа ԥсшьара ҳәа аҩныҟа дааны дыҟан ателешоу «Ты супер, танцы» иалахәу аԥсуа ҷкәын Леон Қапба. Леон зегьы ҳиршанхеит раԥхьаӡатәи иқәгыларала. Аҩбатәи атур ахь днеиаанӡа ҳара иҳаиҭаз аинтервиу аҿы Леон дазааҭгылеит апроект шымҩаԥысуа атәы. Иҳәеит аԥхьаҟа амилаҭ кәашара адагьы егьырҭ акәашарақәа рыхқәа наигӡараны дшыҟоу. Аҩбатәи атур ахь днеиаанӡа ҳара иҳаиҭаз аинтервиу аҿы Леон дазааҭгылеит апроект шымҩаԥысуа атәы. Иҳәеит аԥхьаҟа амилаҭ кәашара адагьы егьырҭ акәашарақәа рыхқәа наигӡараны дшыҟоу. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳазыԥшуп Леон аҩбатәи атур аҿы данаҳбо ҳәа. Уажәазы ишәыдаҳкылоит иара ҷыдала адырраҭара «Иҟоу иану» иаиҭаз аинтервиу. Бзиала уаабеит, Леон. Леон, апроект «Ты супер, танцы» ахь уцара шыҟалаз атәы ҳзеиҭаҳә. Сара сырҵаҩцәа ирдыруан са сшыкәашо, нас ианраҳа, «Ты супер танцы лот» ҳәа заиавка рышьҭит. Нас Аҟәа ҳааит Спутник ахь, нас уа ҳкәашеит, уа ҳахәаԥшуан журицәа дара ртәқәа, и убыс ҳцеит. Ҳара ҳалырхит Миленеи сареи. Ишԥамҩаԥысуеи уазыҟаҵарақәа? Бзианы имҩаԥысуеит, уа ҳарҵаҩцәа ыҟоуп, ауадара аурысцәоуп. Аҳа, иара зыҟаҵаҩыс иумада? Ихьӡуп Алексеи Арапов ҳәа доуп, ибзиан, дыбзиоуп арҵаҩы. Иаҳдырҵоит контемп, брейк-данс, бальные танцы, убырҭгьы. Леон, уара уаԥхьаҟа укәашаҩхарц угәы иҭоума? Аиеи. Иара абри раԥхьаӡа уанықәгылаз «Ты супер танцы» аҿы зегьы иаҳбон, даара иаҳгәаԥхеит. Уажәшьҭа маҷк амаӡақәа ҳзаауртыр, анаҩстәи уқәгылараҿы иарбан кәашароу уара инаугӡо? Анаҩс контемп скәашоит. Седр акәашара бзиоуп, даргьы бзиа збоит, убри азыҳәан скәашоит сара. Ицәгьоума иара контемп акәашара? Мамоу, ицәгьаӡам. Иара контемп закәи, иара жәлар кәашароума? Уи ҳаамҭатәи кәашароуп, уи акәашара бзиоуп, исгәаԥхоит, убри азыҳәан скәашоит. Акәашара бзиоуп. Аҩызцәа уҳәама уаҟа? Аиеи, апроект уалаз? Аҩызцәа рацәоуп. Изусҭцәада, иарбан тәылоу? Казахстан, Туркмениа, егьырҭ. Леон, ажиури алахәылацәа рахьтә зегь раасҭа иугәаԥхода? Евгени Папунаишвили. Избан Папунаишвили? Ну, са санықәгылаз, иара емоциақәа бзиа иман. Иара асцена анҭыҵ дареи, ажиурии уареи шәеибабахьоума? Мамоу, макьана. Ус акәзар, зныкоуп иахьубахьоу? Аиеи, знык асцена. Леон, азыҟаҵарақәа анумам, аамҭа шԥаухуго? Москва аҭыԥ ҷыдақәа убахьоума? Аиеи, Москва зехьынџьара ҳаан. Даара ибзиоуп Москва, иԥшӡоуп. Кремль саан, зехьынџьара саан. Бзиоуп. Уаҳа? Зехьынџьара саан. Насгьы ҳаҷкәынцәа уа иоуа афутбол ҳахәмаруеит, баскетбол ҳахәмаруеит. Ус аамҭа мҩаԥгахоит. Иара ашоу «Ты супер танцы» уаиааирц угәы иҭоума? Аиеи. Леон, ара Аԥсны уаныҟаз акәашара узырҵадаз? Ара даан хореограф Лого Венор Чичикович, уи даара дыбзиоуп. Зехьынџьара ҳаигон, седу поездкақәа ҳаман, Владикавказ, Нальчик, Осетиа. Шаҟа шықәса ухыҵуаз раԥхьаӡа акәашара уаналага? Хышықәса схыҵуан. Апроект ашьҭахь ухореографи уареи шәеибабахьоума? Аиеи, ҳаибабахьеит. Нас иуеиҳәеи? Молодец ҳәа саиҳәеит. Леон, иҭабуп уахьаҳзааз, уареи Миленеи шәзеиӷьаҳшьоит «Ақәҿиарақәа» апроект аҿы абзиараз. Ҭоуп. Иҳаҩсыз амчыбжь азы аџьаз концерт мҩаԥысит Русдрам ахыбраҿ. Аконцерт иалахәын аԥсуа аурыс аџьазшәаҳәаҩ Тамара Вороновеи Урыстәыла еицырдыруа аџьазшәаҳәараҿ амастер Сергеи Манукиани. Аконцерт зеиԥшраз, насгьы аџьаз абзиабаҩцәа аконцерт шрыдыркылаз атәы шәахәаԥш анаҩстәи ҳсиужет аҟны. Тамара Вороновеи Сергеи Манукиани рықәгылара иахәаԥшырц азы Русдрам ахыбраҿы еизеит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Ахәаԥшцәа ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын аконцерт алагара. Еиҳаракгьы еицырдыруа амузыкант Сергеи Манукиан иҟазара иазыӡырҩырц агәаҳәара ду рыман. Аџьаз алегенда Сергеи Манукиан иҟазара азыӡырҩра даара иԥсыршьаган. Амузыкант инаигӡоз абзиабара иазку аблиуз иазыӡырҩуаз зегьы даҽа дунеик иаланахалазшәа акәын рхы шырбоз. Амузыкант иашәақәа анынаигӡалак ашьҭахь аконцерт иахәаԥшуаз ирзеиҭеиҳәон Аԥсны дахьаҭааз, ара иибаз, иаҳаз, насгьы изцәырҵыз ицәаныррақәа ртәы. Вы знаете, хочется много очень сказать, но буду краток, потому что концерт большой, много всяких событий музыкальных. Я просто хочу сказать, что первый раз в Сухуми я был, когда ещё был очень маленький, с родителями. Но когда я стал взрослым, я пропутешествовал очень много по разным местам, по разным городам и странам. Я могу сказать, что такая земля, как ваша, не так часто бывает на пути. Берегите её и любите. Ҳәарада, зегьы ԥшын Ҭамареи Сергеии ашәа анбеицырҳәо ҳәа. Ԥыҭрак ашьҭахь аҵкы еиқәаҵәа лышәҵаны дыԥшӡаӡа асценахь даацәырҵит Ҭамара. Ахәаԥшцәа напеинҟьарыла илԥылеит. Сергеии Ҭамареи иџьашьахәыз аџьазтә диалог мҩаԥыргеит. Аинтерес зҵоу акомпозициақәа, еиуеиԥшым аранжировкақәа рзуны еицынарыгӡеит Сергеии Ҭамареи. Русдрам иҩныҩуаз иреиӷьу аџьаз композициақәа аџьаз абзиабаҩцәа ргәалаҟазаара шьҭнахит, ашәақәа раӷьырак напеинҟьара ӷәӷәа рыцын. Аконцерт аҿы зегьы инарылукаауан Аԥсны жәлар рартистка Людмила Гәынԥҳаи Ҭамара Вороноваи ашәа ахьеицырҳәоз. Аконцерт зегьы шәахәаԥшыртә шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра иааиуа адырраҭарақәа руак аҟны. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхала шәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа, шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу иану шәдырырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьашәмыжьын. Абзиараз!